From China, we go to Cuba. We go to pre-1959 Cuba. That is to say, we will not go to Fidel Castro, but the dictator before him, which was Fulgencio Batista. Because I figured I should have someone in here who wasn't actually a communist. Batista! Wait. I'm getting really warm. Batista! Batista, mér styrta í lista, brást best með ást og sást sísta hesti mástur í ístrum, virtist óstjórnlega æstur í Estragon. Brást best með ást og sást síst bústandi eða bústrandi bestir, virtist óstjórnlega æstur í Estragon, Estrugin og Astralblun. Bústandi eða bústrandi bestir, pastaskrúr og póstlúr, Estrugin og Astralblun, tvistandi Batista í ástandi. Pastaskrúr og póstlúr, Batistískur býst bastaradirum, tvistandi Batista í ástandi til að bösta býsna beltistýrum. Batistískur býst bastaradirum við brjósta brestum og besti í kostum til að bösta býsna beltistýrum og óttist að kostu gastronómistiska gesti sína. Við brjósta brestum og besti í kostum við sást fóst slást í brestum og óttast að kostu gastronómistiska gesti sína astmaðvíkur í stí ístir austri. Sást fóst slást í brestum og brást best með óst og sást síst astmaðvíkur í stí ístir austri. Batista, mér er stísta í lista.